Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй. Ӕрцыд Хуссар Ирыстоны. Уым полицӕйы кусджытӕ фӕбыцӕу сты фыдгӕнджытимӕ. Афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕй дыууӕйы хӕцӕнгарзӕй фехстой. Хабары тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Ӕвирхъау цау ӕрцыд Цхинвалы районы Залды хъӕуы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг фарон аз сӕрды алыгъд мидхъуыддӕгты министрады изоляторӕй. Йӕ ном Къӕбысты Андрей. Ныр фӕзынди бӕлвырд информаци, кӕцы ран ис, уый тыххӕй. Полицейӕгтӕ уый фӕдыл бынатмӕ фӕтагъд кодтой, ӕрцахсой йӕ, зӕгъгӕ. Профилон министрады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кокойты Тарзаны ныхӕстӕм гӕсгӕ барадхъахъхъӕнджыты ныхмӕ ма ӕрлӕууыди ӕндӕр нӕлгоймаг дӕр. Йемӕ ӕмархайд чи кодта, уый, Гӕбӕраты Сӕрмӕт. Афтӕмӕй се хсӕн рауад быцӕу. Дыккаг закъонхалӕг дӕр фӕцӕф ис, афтӕмӕй бынатӕй алыгъдысты. Фыццаг бамбӕхстысты хъӕуы цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй иуы, фӕлӕ фӕтарстысты ӕмӕ уӕд хъӕдмӕ рацыдысты. Полицейӕгтӕ уыцы ран сгарӕн куыстытӕм бавнӕлдтой, архайынц дзы ӕппӕт тыхы ведомствоты кусджытӕ. Хуссар Ирыстоны республикон рынчындонӕй та куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕй иу ис уӕззау уавӕры, дохтыртӕ йын ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс кӕнынц. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Къӕбысты Андрейы азымджын кӕнынц, адӕмы кӕй давта ӕмӕ уый тыххӕй ӕхца кӕй домдта, уымӕй. Ӕрфарсты йӕ азымыл басаст. Были обнаружены в доме Габараева Бориса в селении Залда. На данный момент преступникам удалось скрыться, но проводятся оперативно-поисковые мероприятия с привлечением кинологических служб и практически всех силовых ведомств, представителей всех силовых ведомств на, по поиску и обнаружению злоумышленников. Наши сотрудники находятся в данный момент в тяжелом состоянии, находятся в больнице, их оперируют. На данный момент это пока вся информация, которой мы располагаем.